Anhte Christmas shata re, yawng hpe Merry Christmas, yawng hpe shawng shakram dat ai hku re. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun dan lu majaw, chyeju shakawn ai hku re. Anhte lai wa sai ndai i bat langai bat lahkawng hta gaw, anhte nawku hpung kata hta mung yawn hkyen hkrum ai dum nta sha ni nga ai i, anhte mungkan ga ntsa asak naw hkrung ai anhte jahkring mi sha re, anhte hta e shangai wa ai, i, kanu hkritung kaw na pru na shangai wa ai, u kut gu wa, dinggai dingla wa ai, i, aten gaw bang da n lu ai, masha asak mung Karai Kasang a lata gaw, i, nga ni mung grai malala yawn na zawn na re, rai timung, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni re majaw gaw, ndai mungga kaw mung tsun da i, myit mada shara nga ni yawn mu, i, dai ntsa si hkam hkrum ai dai matu gaw, na ai hpang e hte maren, dai matu hta kamsham ai kashu kasha ni mung, lani mi na anhte ndai mungkan ga na tawt lai wa ten hta e, i, pahtau ningsen bai hkrung rawt na re ai, ana mungga kaw mungga sadi jaw da sai re. Ya hte hkrum ai dum nta masha ni, bai na, dai kaw yawn ai, i, yawn, shi na kabu yang mu rau sha kabu hkrum ai ni yawng a hku na gaw, hpa n dang galaw ya lu ai rai timung, myit mada ni hkrum na re ngu ai myit hte i shalan shabra da ga, ngu na shawng nnan e, ya na ahkying ten hta yu shalaw, anhte laning mi laning mi ngu grai lawan ai i, ya yu ya anhte ndai dai ning na 2024 ning a hpang jahtum na shata i, Christmas shata pyi bai shang wa sai, ya gade n na yang hpawt ni hpra ni nga, ya i bat hkawng masum ram sha rai sai, anhte shaning nan bai kabye wa sa na. Shawng na lahkam hta, gara hku kaning re ai sak hkrung na, gara hku kaning re ai Karai Kasang a shawng hkrun lam hta gara hku galaw da na anhte n chye. Rai timung, dai ni mungkan ga gaw galai shai taw nga, rai gaw, lahkawng hpe shawng hti na nngai. 103 lang na Shakawn Kungdawn laika daw 15. Masha a nhtoi gaw tsingdu zawn rai nga ai, pa e tu ai nampan hte maren shi pu nga ai. Bai langai Hebre laika daw kaba 13 daw, Hkristu gaw mani dai ni dingsa e mung maren anga nga ai, nga i. Mungkan ga na arung arai ni mungkan ga hkan alat ai kaw na du hkra yu shaloi e, galai lai ai. Ya, masha mu, myit sha tsun ai, wa hkritung kaw na shangai wa ai, ma kaji prat ai, bai e, hkawn ram i ram ma ai, bai asak, bai ugut mat wa, bai na bai hpang shatu me i nga mat wa. Rai ngaw dai ni, masha asak sha, masha asak gaw hti dang ai asak hte sha, hkrung hkawm sa taw nga re. Dai majaw, Karai Kasang a man e, Karai Kasang a lani mi gaw anhte shinggyim masha asak gaw, hkying mi hte bung ai nga, rai ngaw, anhte na laman nga ai, mungkan ga na ndai, ya dai ni na prat madang hku yu dat ai shaloi rai timung i, dai ni na hpang na hpan da arung rai shang ga, shinggyim masha Karai Kasang jaw ai atsam hte galaw da arung rai du hkra, mahkra galai shai mat wa i, mahkra galai ni n bung ai. Rai nga moi, anhte kaji e yu, moi, anhte naw kaji ni i, ma nga ai, hpang na i langai hte langai shaga hkat jang mu, masha n lu du jang mu, hpung sha pyi i shaga hkat lu ai. Rai nga, ngai naw tum manga ram hta, rai nga, anhte shana de mahkawn tai na nga jang, 6 ya shana, 5 ya shana nga jang gaw, ngai gaw nta gaw, shana de shat lawan shajawng na wa hte shat lawan shadu da, i, yawng ja kau ta na, nang hte manai na, ngai gaw lawk mali rai nga, ngai gaw shala seng ni gaw, satoi ni gaw lawk masum, rai gaw, shama raw raw ni gaw lawk langai, rai gaw lawk ngai hte ngai n bung, ngai gaw lawk mali na nga jang gaw, anhte hte seng ai, i, lawk ta wun la na gaw, lagaw leng hte dai hku, anhte lawk mu gai re gaw, gai tam jang gaw, nta shagu ram ma nga shagu, nta shagu hkan na, i, mahkawn shaman na matu, oh, gaw leng hte kabye na shana hte law la na, hkan shaka hkawm ai nta. Rai gaw shana, mahkawn bai tai ten du wa jang gaw, lawk ngai, lawk hkawng, lawk masum, lawk mali, lawk manga na yawng du wa gaw, masha 100 jan anhte nta gaw mahkawn tai. Ai ngut sai nga jang mu, dai loi gaw nang tsa doi ni, ya hte n nga mat sai, shama maran seng hkawn na, ningrum ta hpung up sha, jahki naw tawng ni, anhte kana bawk lu ni gaw, ningbaw ni rai nga ai jang, ngut jang gaw, ram ma ni gaw, ku i mahkawn tai sa ni hpe, dai shaloi hkan nga wan ni mu atsawm n lu jang, nta shagu ram ma ni hpe hkan sa, rai gaw, hte rai gaw, i, dana de, mahkawn tai yaw, lu hkra sa wa yaw, shajin yaw nga na, i hpung hte shaga dat na re, rai timung, dai na, dai ten na prat, i hpung mung n nga ai, rai gaw, gai, jam jau jam hkau re na yak hkak lai wa, i laika hti mu, wan ni mu, n nga ai, i rai gaw, hpayawng dai ni, wan kawk ni, yenan si bang ai, dat si, DJ ni bang na, dan ni ni hte re lai wa, tim dai ni na prat madang dai, nang gaw ga shaga yang pyi, masha mu mu hkra makau kaw nga taw nga, zawn zawn nga hkra mai jahta taw nga. O gaw hpa byin taw nga ngu mahkra jahta, i dai hku mai jahta taw nga, rai majaw, mahkra gaw galai shai mat wa, dai majaw mungga kaw yu shaloi myit sha hte maren, masha asak gaw da, nampu nampan zawn sha re, i, bai tsingdu zawn sha re, ya pu hkring reng, i, bai n mat wa na. Rai timung, da ndai Madu Yesu Hkristu gaw, mani dai ni htawm hpang galoi mu, n galai shai e mara re, nga na, mungga kaw myit hti mat wa sai hpe, de, na lu saga. Rai gaw, dai ni, anhte, ndai mungkan ga ntsa jahkring mi na laman hte asak hkrung ai, anhte i, shaning nhtoi hti e shaloi tim grai lawan zawn nga hkam sha, mani man ni zawn nga, rai gaw, ya dai ni ndai ngwipyaw ai kabu gara ai Madu Yesu Hkristu, shinggyim hkum hkrang dagraw let yu sa wa ai, shangai sa wa ndai ngwipyaw Christmas shata hta, anhte kabu gara anhte shanglawm lu ai, apyaw sha ya gade n na yang, anhte, shaning nan shawng na hkawm sa lam hta, dai ni anhte gara hku hkawm sa ra na, kaning rai na, anhte kaning rai ra na ngu hpe, ngai hku na e, mungga hku na n-gun jaw mayu re. Dai gaw nambat langai gaw, hpa hpe mu mada lu i nga yang, dai ni anhte i kaja wa na, n galai shai ai dai Madu hpe lu tawn da sai, ya anhte kashu kasha ni, mungkan ga ntsa asak hkrung nga ai ahkying dan da, anhte chye lap ai hku na, anhte sak hkrung na ten n rai sai. Dai re ai majaw gaw, anhte yu shaloi e, i, n galai shai ai dai Madu hte anhte gaw jinghku hku ra ai, ngu hpe mungga kaw mu mada lu ai. Rai nme gaw, Shingran laika daw kaba 3 daw kaji 20 kaw mu tsun ai i, dai Madu gaw anhte myit masin kraw lawang hpe shi gaw akawk taw nga ai da. Dai majaw hpaw ya wa a myit masin kaw shang wa na da, i, anhte sha lu sha na nga re ai majaw gaw, dai ni dai Madu Yesu Hkristu gaw, a myit masin hpe akawk nga, shi hpe shara jaw na, hkalum la na, anhte myit masin yawng hte gaw jin jin re, anhte hpaw tawn da ra rai nga re. Dai re ai majaw, Shingran dai 22 shaloi tim, daw kaji 21 kaw yu shaloi tim i, dai Madu i hkau chyap na shi hte jinghku hku ai wa gaw da, shaman chyeju hpring na re, chyeju hkam sha na re nga, mungga tsun tawn da hpe anhte mu mada lu re nga re, rai gaw jinghku ngu hta myu lu, rai gaw langai gaw i sumsing kaw na sa jinghku, rai gaw ga kaw yu shaloi e, ndai 1 Samuela laika, daw kaba 18 daw kaji, daw kaba 18, daw kaba lu ai i, dai gaw loi mu na hte maren, ndai Gibeon wa hpe Karai Kasang gaw, Yerihko myu hpe gara hku karum na, i gara hku za, Ai myu hpe hku na lu dang, jan ni hpe mu dang kau ngu hpe, Gibeon masha ni gaw, shanhte gaw na shaloi, e, ndai gaw n byin sai, anhte gaw, ndai Israela masha ni jinghku sha n hku yang gaw, ndai anhte hpe e timung, i, gasat wa shaloi e, i, hpyen ni gaw yawng dai hku na, yawng zinglum na, yawng shang ka mi hte na Israela masha gasat ai rai timung, shanhte ndai Israela masha ni gaw Karai Kasang lawm ai majaw, i, dai hku dang manga kau hpe ndai Gibeon masha ni gaw, shanhte gaw na shaloi, shanhte gaw, ai, anhte gaw hpa mying ndai Israela masha ni hte anhte gaw jinghku hku ga nga na shanhte masu na she grai tsan ai na, sa wa tsun tsawn ai na, ndai shanhte a tsabyi bang ai i ndai, a she shanhpyi ndai rai ni mu, grai dingsa tsun tsawn ai, din ai hkyet din ni mu i, grai dingsa tsun tsawn ai na, grai tsan kaw na, sa wa tsun tsawn ai na, shanhte gaw sa wa na, Israela masha ni hte Yawshu woi awn ai ten hta, Israela masha ni hpang de sa wa na, sa jinghku hku ai, kaja na ndai Yawshu hte ndai Israela masha ni ja wa na ni hpe, i dai Madu a mying ningsang hta shanhte hpe jinghku hku na, na i ndai hpe, ndai ni ai. Kaja wa na shanhte re shaloi gaw, Gibeon masha ni mung grai pyaw. Dai na she, masum ya bai hkawm wa shaloi gaw, kanang shanhte masum ya sha naw hkawm ai shaloi e, ngyi ai shara rai taw hpe bai chye mat ai rai timung, kalang mi Karai Kasang a mying ningsang dagam da sai re ai majaw gaw, i, ndai Gibeon masha ni hpe, shanhte hpe kaga hpyen ni sa kahtim gasat wa, ndai Gibeon masha ni gaw, e, anhte hpe naw matsan dum la rit law, anhte hpung law law hte na bai shanhte hpe karum na gasat karum ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai re ai majaw gaw, ni, ndai anhte jinghku hku ai shaloi e, kaja wa, Karai Kasang de matut na anhte gaw jinghku hku ai rai yang e, dai ni anhte hta kaning re ai mungkan ga na, kaning re ai hpyen agung alau, kaning re ai tu wa ai ten hta timung i, kaning re ai anhte kaw myit ru myit tsang, yawn hkyen na kaning re ai du pru wa ahkyen timung, Karai Kasang gaw shadaw karum shingtau ya gaw, dai ni anhte jinghku ngu ai hta hte i anhte gaw jinghku hku ra ai ngu hpe mu mada lu ai. Bai langai mi hku na gaw, mungkan ga kaw naw nga shaloi, mungkan ga i manaw manang jinghku ngu mu anhte hta ra nga rai nga re. Dai kaw yu shaloi, anhte gara kaw mu mada i nga yang e, ndai shawng nnan na, Gibeon myu masha ni a jinghku dai gaw, Yawshu laika daw kaba 9 daw kaji 1 kaw na 22 hpe mu mada lu ai. Bai na mungkan ga na jinghku ngu 1 Samuela laika daw kaba 19 daw kaji, dai hkan e hti shaloi e mu mada lu hta e, ndai Dawi shi gaw ndai dung shi shaloi e, ndai Dawi gaw hkawhkam wang kaw e Shawlu a npu kaw nga na shi gaw daw raw na myit masin i dai hku myit hpe shingnyem ya, nang gaw ndai Shawlu a kasha Yonatan hte gaw, ndai ga Dawi gaw grai hkau ai manang, grai tsawra hkat ai manang rai nga. Rai gaw, ndai Yonatan mung grai tsawra ai Dawi hpe, gaw shi kawa hkawhkam rai nga ai Shawlu gaw, i ndai Dawi hpe sat na matu kahte gyam ai rai timung, ndai Yonatan gaw shi gaw bai karum la, grai tsawra re ai majaw, shi manang hpe shi makawp maga mayu ai majaw, kawa sat na re nga shi gaw, galoi mu lawt hkra, Yonatan gaw shi hku na gaw karum la ai, galoi mu karum la ai. Rai gaw manang i, jinghku manang grai tsawra ai hku hkau ai. Rai gaw lani mi hpang e ndai Dawi hkawhkam bai dung wa ahkying ten hta e, shi Yonatan ni dung wa ten hta e, shi bai shaloi myit sumru shaloi, oh, tsawra lai wa i ngai hte, Yonatan a kasha Yonatan i bai sawk sagawn wa shaloi e, ndai Yonatan a kasha lagawng ja ai, ndai Mephibosheth la kasha ngai nga ai, Yonatan i shi hte seng hkra hpe, kasha hpe bai, mahkra hpe garan ya na, shi hte rau sha ku kaw bai, rau sha dung sha na, rau sha bai nga ai, ahkang hpe jaw ai, bai shagrau tawn da ngu mada lu re. Dai majaw, dai ni anhte mungkan ga ntsa asak hkrai shangai wa re gaw, ngai hkrai hang nga tim n ra i, kahpu kanau nga ai, kahpu kanau anhte sha ram jang rai sai i, manaw manang mung n ra, chye tsun ai, nye gaw grai law re majaw manang n ra, hpa n ra, nye kasha ni, shan nau ni hkrai sha tim, i, mai kasup ai nga na i, moi anhte htingbu ni mung ga rai gaw, dai ni na ahkying aten hta e, dai ni anhte gaw mungkan ga asak naw hkrung ai ten hta, anhte hta manang kaja manang jinghku ngu ai i, nga chye, nga ra re ngu hpe mu mada lu. Rai gaw, manaw manang kaja wa na, manaw manang nga ai she i, tinang myit n pyaw ten hta mu, kalang lang gaw myit masin kaw na tsun dan na mu nga. I, kaning ngu i, ngai wa lai dai hku kaning rai taw nga ai. Ya hte gaw kaning nga hkam sha i, myit n pyaw yang mung n pyaw ngu na i, jahta chye na manang ngu ra kalang lang gaw. Anhte galoi mu i, hpa sha dai majaw, myit sha tsun ai hte maren, yawn hkyen wa ai hpa n tsang ra na re, ngu na i, n jaw ai ga ni anhte hte ra, bai na kabu yang mu, oh, grau na Karai Kasang man ya nga na i, pyaw ya kak ai ten hta, galoi mu rau sha re, ngu na tsun jahta chye na i, manang kaja i, manang kaja ngu ai gaw da, i, tinang myit masin kaw na sha hpe tsun dan dan ai, du kaw bai shi nhtawh ja i, shi wa le tsun dan yaw, kadai hpe n tsun dan ai sha, nang hpe sha tsun dan ai yaw, gaw i, ndai ga malai pyi nga ai i, ndai hpe pyi gap kau ai, n-gup langai hpe gaw, n lu maga lam hpe tsun dan ai rai yang, dai manang wa gaw, htaw kaga man e du ai shaloi, masha ni tsun wa yang pyi, dai hku n rai na rau nga ni i, chye magap chye ra. Rai gaw, n ja n hpra re, tsawra chye dan e myit rawng ra. Rai gaw, dai ni, jinghku ngu hta, dai ni anhte gaw kaja wa na tengman ai Madu Yesu Hkristu hte anhte gaw hku hkau chyap da sai, jinghku rai sai re majaw gaw, i, anhte mungga kaw mu mu mada lu hte maren, Karai Kasang gaw da anhte i ma chyu chyu ai kanu gaw, ngai galoi mung tsun tsun ai, i chyu chyu ai kanu gaw da, tinang a lahpyen na ma hpe i malap kau ting pyi naw gaw da, ngai nanhte hpe n malap da ai, nga na ga shadawn hku na tsun da. Rai gaw, dai ni, anhte Karai Kasang hte shi hte rau hkau chyap nna, shi hte anhte i ndai, anhte shawa mahkawn kaw pyi mu mada lu ai le i, Yesu di kawng song mei sui be i, kaja i, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a kaja dik ai manang re nga na tsun ai. Rai gaw, shinggyim masha hku na yu ga nga yang, masha hpe gaw i tsun dan ai shaloi e, pyi naw gaw kalang lang tsun dan n mai na zawn re, ngai galoi mung tsun tsun ai, tinang a kanu kawa hpe pyi naw gaw n mai tsun dan nan re kalang lang nga. Rai timung, Karai Kasang ndai Madu hpe gaw anhte gaw, i, wai, ngu na myit kaw kaning nga hkam sha ngu hpe e, i, shi hpe madai ai nsen e tsun dan yang, Karai Kasang gaw anhte hpe shalan shabran ya lu ai Madu rai nga re. Dai majaw, anhte dai ni nambat langai hku na gaw, anhte dai Madu hte rau anhte gaw jinghku hku ga, shi hte jinghku hku da rai yang, dai ni mungkan shinggyim masha ni n lu karum ya lu rai timung, karum ya lu ai Madu gaw anhte i shaga wa na nsen hpe i htan nna karum ya na matu jin jin sha re dai majaw, dai Madu hte rau anhte jinghku hku ga, ngu na tsun mayu re. Bai langai mi gaw, Madu, dai Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit nanhte hta rawng nga mu, nga gaw, ndai Hpilipi laika daw kaba 2 daw kaji 5 gaw mu mada lu ai ye. Rai gaw, dai Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit zawn nanhte kaw rawng nga mu, n nga nga. Dai Madu hta rawng ai myit nan nanhte hta rawng nga mu, nga na mungga kaw tsun tawn da hpe anhte mu mada lu. Rai gaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ngut sai, Karai Kasang a kashu kasha, sumsing jahpan kaw lawm sai, dai ni anhte mungkan ga na tawt lai mat wa aten hta, anhte dai Madu hte rau ningngai na matu i, wa nga na matu, jin jin rai sai anhte kashu kasha ni, dai ni mungkan ga ntsa asak naw hkrung ai aten hta, dai Madu hte mung jinghku hku da sai, dai Madu hpe mu lu sai nga jang da, nang kaw e, nanhte dai Madu hta rawng ai myit nan, nanhte hta rawng nga mu, nga na, mungga kaw e anhte hpe tsun tawn da hpe mu mada lu re. Dai kaw e, dai hku nga jang e i, anhte dai Madu hta rawng ai myit gaw hpa baw rai na i, ngu shaloi e, law law nga kaw na ngai lakap na ndai ngai tsun mayu gaw hpa i nga yang, ndai hkam sharang ra ai, nga na tsun ai i, shagrit shingnem ra nga tsun ai. Rai gaw, shagrit shingnem ra ai ngu hta, Yawhan laika daw kaba 13 daw kaji 14 kaw tsun ai i, Madu Yesu Hkristu gaw, ngai gaw Madu rai nga ninglen, ngai nanhte a lagaw hpe kashin ra ya ai. Dai rim jaw, nanhte shada da mu, i, kashin mu, nga hte maren, ngu mayu gaw, nanhte shada da mu, i, npu taw na shagrit shingnem ai hte kanawn mazum nga mu, nga na mungga kaw tsun tawn da hpe anhte mu mada lu ai. Dai ni kalang lang anhte mungkan ga ntsa i, anhte asak naw hkrung ai ten da, kalang lang anhte gaw n grin ai hkumhkrang hte naw re majaw gaw, htik nga jang n lu hkam sharang ai i, nga na i, tinang hpe ndai hku nga dat jang, kalang mi i, ga hkaw mi a naw tsun dat yang, ga hkaw nhkawng masum dang na anhte gaw bai matai htang mayu ai, anhte hta myit rawng ai re. Rai majaw rai timung, Madu Yesu Hkristu hta myit rawng ai myit nan nga re majaw gaw, anhte gaw shagrit shingnem chye ra ai. Bai langai mi gaw, i, ndai madat mara chye ra ai ngu hpe mu mada lu. Dai gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 22 daw kaji 1 kaw na 13 kaw yu shaloi e, mu mada kaw e, ndai Abraham gaw Karai Kasang shi shaman ya asak kaba jang she lu ai, ga sadi hte lu ai kasha shingtai langai sha re, Isak hpe e i Karai Kasang gaw shi a myit hpe chye mayu majaw, chyam mayu ai. Shi hpe chyam mayu majaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe tsun ai, na a kasha hpe woi na, ndai Mori mung hte sa su, bai na dai kaw nga ai bum de sa wa shaloi i dai kaw e, hkungga sa nawng rit, na a kasha hpe ngai hpe jaw rit nga na, tsun ai shaloi Abraham mu shi gaw, ga nga na i, gai shi gaw gai myit n pyaw timung, aw, Karai Kasang shi jaw na, shi bai la shi re gaw nga na, hpa mu n tsun ai, madat ai hte shi kaja wa na, shi kasha hpe mu woi na sa mat wa, ndai Mori mung de du mat wa shaloi gaw, dai kaw du na i, bum de lung wa na, bum lagaw kaw du ai shaloi gaw, dai hkan nang ai rai ni, rung rai ni hpai na hkan nang ai, ndai mayam rai masum hpe dai bum kaw tawn kau da na, bum pawt kaw tawn kau da na, ya ngai bai nhtang wa na yaw, pa ya nanhte nang kaw sha la nga mu, nga na she, shi kasha hpe, Isak hpe woi na, bum de lung mat wa na, du ai shaloi, bum kaw du shaloi gaw, kasha gaw san ai wa, taw ya, hpun gaw lawm sai le i, rai timung ya, hkungga nawng na matu hkungga n nga nga le nga jang, Karai Kasang lajang ya na ra ai, nga na tsun ai. Tim kaja wa na Karai Kasang tsun ai hte maren, ndai Abraham gaw shi a kasha hpe gyi nna, ndai hkungga nawng na nga shaloi Karai Kasang gaw, ndai Abraham a myit masin hpe chye ai majaw, dai hkungga nawng na kaw na Karai Kasang gaw bai, shi hpe bai i, ndai sagu lajang ya hte maren sagu hpe bai nawng ai ngu hpe mu mada lu. Dai kaw yu shaloi e, kawa da kasha hpe yu shaloi e, Abraham mu asak kaba shaloi she Karai Kasang jaw ai e, ga sadi hte lu ai ndai kasha langai sha re ai, ndai ga sadi hte re ai ndai kasha hpe Karai Kasang shi hpyi shaloi e, o, Karai Kasang shi jaw ai she re gaw, madat mara ai hte, Karai Kasang hpe shi bai ap nawng na shi myit hpe jin jin e tawn ai. Bai na kasha ngu na Isak hku na rai timung e, nga na ya na prat hku anhte myit yu yang gaw e, yaw gyit bang wa hte, o, hkungga, ndai hpun ni tawn ai, dai ntsa gaw mara bang wa hte nga jang gaw, hkungga nawng wa jang gaw, dai ni na hku myit yang gaw, i kadai mung hkraw na n re, hprawng mat na sha shing n re gaw, kanawng matsut kau na i, kagat mat wa na sha rai timung, hpa nga a kasi sha nga na, kawa tsun ai hku, kawa gyit yang mu gyit ai hkam ai hku na, i hkam ai ngu hpe mu mada le. Dai majaw, kawa tsun ai ga hpe madat mara nna hkan nang hkan sa ai ngu hpe mu mada lu ai re. Dai gaw, Karai Kasang, mungga kaw myit sha anhte mu mada lu hte maren, dai Madu hta rawng ai myit, nanhte hta rawng nga mu, nga kaw na, langai mi rai nga re, dai kaw e, madat mara. Bai langai mi gaw, mara lawt chye ra ai, nga hpe mu mada lu. Rai gaw, ndai gaw, Mahte laika daw kaba 18 daw kaji 22 kaw na 35 kaw yu shaloi e, mara raw chye ra ai, nga shaloi e, Madu e, mara gade lang raw ra na ta, nga jang, 70, 70, 80, 70, 7 lang, amyau 7 lang rai na hku nga, 490, mara raw ya ra nga jang gaw, hka anhte gaw aten tup galoi mung mara raw ya ra na hku rai nga. Dai re majaw, nang kaw e yu shaloi e, ndai ga shadawn hku na Madu gaw tsun ai. Ndai madu langai hta shi gaw ndai, shi a mayam ni hpe, shi hku na e hka i, ndai hku gade la ra ai ngu nna, tsayin hta ai shaloi gaw da, ndai gumhpraw gawm sen 1000 hka kap ai wa gaw da, Madu hpang de sa wa shaloi Madu gaw, shi la ra hka hpe hpyi ai da, hpyi shaloi gaw, ndai gumhpraw gawm sen 1000 hka kap ai wa gaw, Madu e, ngai wa na n nga ai, ngai hpe gau ngwi la ya rit, nye a kasha, nye a dum nta masha ni nga rung rai mahkra hpe dut nna, wa tim mi ngai n lu wa ai, ngai hpe aten naw jaw rit, ngai shanhte hpe dut na sha n reng gaw, i, gara hku n chye de nga na tsun ai le, Madu gaw matsan dum ai majaw, ndai gumhpraw gawm sen 1000 hka kap ai wa hpe e, shi gaw, e, jang gaw hkum wa sanu nga na, matsan dum ai myit hte mara lawt kau ya. Rai gaw, dai wa ga kabu na, bai nhtang wa shaloi e, htaw shi mayam i, shi a npu na langai hpe bai mu shaloi, dai wa gaw ndai denari pya i, ndai gumhpraw pyek 100 sha hka kap ai. Rai gaw, dai 100 sha hka kap ai wa hpe, nang hpa majaw n jaw ai i, ngu na she, hpyi na hai kalang ta n jaw yang gaw, dai hka n lu ai, ra mu gara hku tim n lu jaw ai nga jang, dai wa hpe kalang ta htawng rim bang kau ai, ngu hpe, ndai mabyin hpe na shaloi gaw, mi na, gumhpraw gawm i sen 1000 hka, ndai hka shaprai kau ya ai, dai Madu gaw bai na shaloi, grai kabu, grai i, mi gaw grai, shi hpe shalawt kau ai hpe na shaloi e, ndai wa grai kabu na rai ma wa timung, shi a npu na 100 sha kap ai wa hpe jang gaw, rim na bai htawng kaw bang kau nga hpe na shaloi, grai pawt ai majaw, dai Madu gaw kalang ta bai shaga la na she, nang ya kaw na, dai mi nang ngai hpe jaw ra hka dai, nang hpyi na i, nang n wa dingsa gaw, nang hpe ngai htawng kaw bang kau na nga na, mi pyi shaprai da kau hkrum sai rai timung, kalang ta mara n lu raw ya hpe, i dai hku na, Karai Kasang, ndai Madu gaw grai pawt ai majaw, hpang shatup e n lu wa dingsa, htawng kaw bai bang rim rawng kau ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai re ai majaw gaw, anhte mara raw chye ra, dai ni anhte yubak hta hkrat sum mat sai, ngarai hte ging dan ai rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe e tsawra ai majaw, i Madu Yesu Hkristu gaw anhte matu wudang ntsa kaw e si hkam na anhte mara, i si ging ai ngarai kaw na pyi naw gaw anhte hpe hkye shaw la hkrum sai. Htani htana asak mung anhte hpe jaw ya sai, sumsing kaw shara mung anhte i shara ma jaw da sai. Rai nme, anhte hpe dai hku mara nan raw kau ya sai hpe anhte hkrum sai rai yang, dai ni anhte shada da mu, i anhte gaw mara raw hkat ya ra. Kalang lang i, anhte mara n lu raw na zawn e tim, aw, Madu gaw ngai hpe e si ai kaw na pyi hkye moi shaw la sai, nye mara hpe pyi yawng raw kau ya sai re majaw, ngu nna anhte mu mada lu ai, shada da shinggyim sha shada da gaw, anhte gaw mara mung anhte gaw raw chye ya ra re, ngu hpe, Madu Yesu Hkristu a myit ngu ai kaw e, dai kaw ndai hpe mung mu mada lu ai. Bai na, matsan dum chye ra ai ngu hpe gaw, ndai Luka laika daw kaba 7 daw kaji 13 kaw yu shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw ndai shi a sape ni hte Nain mare de shang wa shaloi e, mare, i, ndai mare chyinghka lam kaw e, ndai hpaw mi langai mi gaw shi a kasha n nga mat ai majaw shi, i, dai hku lup na nga na, pru wa ai hpe yu shaloi e, Madu Yesu Hkristu gaw grai matsan dum ai, i, grai hkrap ngu hkrap ngu ai na, matsan mayan e hkrum taw nga ai, dan e yu matsan dum ai majaw, si ai kaw na Madu Yesu Hkristu gaw shi a kasha hpe bai jahkrung sharawt ya ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw, matsan dum chye ai myit anhte hta rawng ra re, kalang lang tinang a nawku hpung masha, tinang a manaw manang i hta yawn hkyen hkrum nga ai, myit ru myit tsang hkrum nga ai nga shaloi e, kyu hpyi ya na yaw ngu ai hte sha anhte gaw i, n mai, anhte tatut hku na mu i, dang di lu ai ram, grai yak hkak jam jau taw nga ai nga jang, akyu hpyi hku na, tatut hku na i, anhte gaw dang di lu ram, anhte gaw karum matum hkat ra ai, matsan dum chye ra ai, anhte kaw de hku na tsawra ai, n ja n hpra ai myit mung anhte hta rawng ra ai, ngu hpe mu mada lu ai. Rai gaw, ndai mungga ni hpe yu shaloi, bai hkam sharang ra ai ngu hpe mung bai mu mada lu ai. Hkam sharang ra ngu shada da i, anhte kanawn mazum ai ten hta, anhte gade kaning re pawt ai myit rawng ai timung, kalang sha re gaw rai u ga, ngu nna anhte gaw i, dai Madu kaw na lu la myit masin hte maren, anhte gaw bai Madu anhte hpe hkam sharang ai hte maren, Madu Yesu Hkristu gaw mara mu raw ya ai i, shi a wudang ntsa kaw jen hkam ai ahkying ten hta e, shi hpe e, anut i, kayat zingri ai, shi hpe adup ai, shi hpe amyu myu hku na zingri ai rai timung, dai zingri ai ni hpe Madu Yesu Hkristu gaw mara n shagun ai sha n-ga, wa, Karai Kasang e, Wa e, ndai ni gaw shanhte hpa galaw nga ai hpe shanhte n dum nga ai, n chye nga ai, dai majaw, shanhte mara hpe raw kau ya rit, nga na, wudang ntsa kaw na akyu she naw hpyi ya taw nga, mara raw ya na matu she akyu hpyi ya taw nga re, dai majaw, i ndai gaw, mara raw chye ra ai, tsawra chye ra ai, n ja n hpra re myit ra, shagrit shingem ra, dai ni anhte kalang lang, anhte magam bungli galaw wa shaloi rai timung, i anhte hta kalang lang pawt mayu na zawn e pru wa na re, bai na dum nta kata hta e timung kalang lang i, madu jan madu wa, nta masha kahpu kanau, nta masha ni, sha n-ga nawku hpung kata hta e timung, grai pawt na zawn e pru wa na re, anhte gaw. Hpa majaw i, ndai n grin ai mungkan, n grin ai hkumhkrang hte naw asak hkrung ai re majaw gaw, anhte hta i masin jahkut n-gun da. Anhte hta i kahta chye, pawt mayu chye, rai timung, dai hpe, dai Madu hta rawng ai myit, nan nanhte hta rawng nga mu, nga hte maren, dai hpe myit dum na, aw, Madu gaw, nye mara hpe raw kau ya, nye ntsa hkam sharang ai, ngai hpe gade tsawra ai, ngai hpe gara hku lakawn ai, ngu ai, dai Madu a tsawra myit hpe anhte chye da jang, shi a rawng ai, shi hta rawng ai myit anhte hta rawng ai nga jang, dai ni anhte hta manghkang n nga re. Kalang anhte kanawn mazum wa lam hta, anhte n htuk hkat wa, n yu hkat wa, n kam shaga wa, n kam yu wa, i tsawra ai myit hte yu jang gaw, kaning re rai timung, ga yu tsawra na zawn e i, tsawra ai myit hte sha yu dat ga nga jang, gade nga tsun timung i, dai hku tsawra ai myit rawng ai. Ya nta gaw madu jan madu wa rai timung, kaja kai tsawra ai ma-um da na daram tsawra ai myit rawng jang i, kaning nga tsun timung, n pawt mayu ai le i, rai timung, kalang lang ka-un ai myit hte, n ju ai myit hte i, yu dat sai nga jang gaw, i, gai, hpa sha tsun timung, n kam madat ai, nsen n pyi n kam madat ai, nga na i, anhte tsun chye, manaw manang shada timung, shi sa jang ngai n sa, shi lawm jang ngai n lawm ai, nga baw ni le i, anhte dai hku myit chye re. Dai majaw, tsawra ai myit i, anhte myi set a chyang set na, yu dat yang, mahkra de chyang ai hku sha mu mada lu ai. I ahpraw, hpa, i asan sha re set yang, hpa baw kaning re mahkra mu mada lu ai. Rai gaw, dai ni anhte Madu kaw na tsawra ai myit, Madu kaw na rawng ai myit hte anhte manang shada, dinghku kata kaw ai kashu kasha ni, manaw manang kanu kawa kahpu kanau mahkra hpe, dai Madu kaw na rawng ai myit hte, tsawra ai myit hte yu dat yang yawng hte i, kai yu tsawra na zawn re i, n ja n hpra re, grai hpa mi rai timung i, myit hta e, dai hku nan rawng ai re, dai majaw, tsawra ai kanu kawa ni, dai ni anhte n grin ai mungkan ga mahkra galai shai taw nga mungga, mungkan kaw anhte asak naw hkrung nga re. Ning re hkrung ai aten hta, na ahkying ten gaw galoi rai na re anhte n chye. Galoi Karai Kasang woi la na re anhte n chye. Rai gaw, ye, anhte shaning galai mat wa ai, mungkan ga na lam mahkra i, mungkan ga na ndai arung arai du hkra madang tsaw galai shai mat ma wa ai. Rai timung ya dai ni na ahkying ten hta, ning re gaw anhte asak naw hkrung ai gaw, Karai Kasang a shaman chyeju naw rai nga re, dai majaw, naw hkring ai aten, naw hkrung taw nga aten hta i, mu mada lu ai aten hta, naw mu nga ai aten hta, Karai Kasang hpe tam mu, nga na tsun ai hpe, anhte mungga kaw mu mu mada lu re, dai majaw, tsawra ai kanu kawa ni, nang ngai anhte kalang lang ngai mu hkam sha i jahpawt, ngai gaw ya shana mu galaw hte maren, yawng chye hte maren, shana de kaw na mu sa mat wa, hpang jahpawt bai bai n tang, hpang jahpawt she nta bai du wa yang gaw, i galaw ra, kachyi mi galaw la, tam sha la nna gaw, bai yup mat wa gaw, shani tup bai yup, shana de bai mu bai sa mat wa jang gaw, ndai hku shani shagu dai hku mu hte tan ya le i, rai gaw, laban shani lani mi sha nawku kaw, daw jau kaw e, anhte manaw manang i nawku hpung masha ni hte hkrum shaga lu ai, i kanawn mazum lu ai, rai gaw, ning re shada da hku hkau lu ai, ndai gaw hpa mi timung, Karai Kasang a chyeju san san nan naw rai nga re, dai majaw, kalang lang, tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta myit ru na zawn e hkrum wa jang, oh, ngai hta grau sawng ai naw nga, i, anhte hta yawn hkyen hkrum wa ten hta, oh, masha ni, nta masha yawng hte n nga mat wa, nga i, ya, lai wa sai ten hta, Ndai hka ni kaba wa majaw, mahkra sum mat wa, dai ni na ahkying ten hta majan mu byin ai i, anhte mung hkan e mu, dai ni shara shagu kaw ai nta ni yawng hkru ma ai, nta masha ni lawm mat wa ai i, si hkrung si tan law law pru wa mungkan ga, dai ni na ahkying ten ya nang hpung sara mu galoi mu ya mungga tsun taw nga ai i, jahtum nhtoi ahkying ten du wa sai, mungga mu dik tup wa sai nga na galoi mu tsun taw nga ai. Dai ni, ning re ai shara kaw anhte asak naw hkrung ai re ai majaw gaw, anhte san jep yu ga, tinang a myit masin hpe mu, ngai gara hku sak hkrung nga a kun? I, ngai Madu hte rau jinghku hku nga a kun? Shing n rai nga, galoi kaning re ai ten hta timung, Madu hpe sha shaga nga a kun? Madu hpe sha kamhpa nga a kun? Madu hte rau kaja wa na ngai jinghku hku nga a kun ngu na mu, anhte san jep yu ga, kalang lang ngai galoi mu tsun ai i, shinggyim masha hpe gaw kalang karum hpyi yang, lahkawng lang karum hpyi yang, mai ai, lahkawng masum lang, mali lang, manga lang nga jang, na wa jang pawt wa. Rai timung, Karai Kasang kaw gaw i, Karai Kasang hte jinghku hku yang e, myit sha, mu mada lu ai mungga kaw, Yoba laika daw kaba 22 daw kaji 21 kaw mu mada lu hte maren i, dai Madu hte rau hkau chyap na shi hte rau mahku mara rai na rai rai yang e, anhte i mungkan ga ntsa sak naw hkrung ai ten hta timung, anhte gaw lam shagu hta rawt jat galu kaba wa na re nga na mungga kaw mu mada lu re. Dai majaw, mungkan ga na arung rai sha n re, myit masin hta mu galoi mu ngwipyaw ai simsa ai, dai ni ngwipyaw du ngu ai ndai Madu hpe anhte lu da sai re majaw gaw, anhte i kaning re ai ten hta e, sak hkrung hkawm sa ahkying ten hta timung, ya hpawt ni, hpra ni du wa na shaning nanhte bai kabye shang wa na re, i, dai ten hta timung, shawng na hkrun lam hta timung, anhte dai Madu hte, dai Madu hta rawng ai myit anhte hta rawng ga, dai Madu hte rau anhte gaw jinghku hku na, shawng na sak hkrung hkawm sa lam hte matut na hkawm sa wa ga, ngu na ndai ram mi sung htum ai hkrung ai mungga hte n-gun jaw garan chyam yu re, na la yawng a ntsa Karai Kasang grau na shaman ya u ga law, chyeju kaba sai. Merry Christmas ngu na yawng hpe shakram ai hku re. Lawt n rau ai majaw, lawt na malai hku na shanglawm lu majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, anhte ya ahkying ten hta Karai Kasang gaw myit mang langai hte anhte akyu jawm hpyi ga. Sumsing tingnyang hpe kau da let e, dai ni mungkan masha ni hpe tsawra let e, dai ni shangai hkam ai, shangai let si hkam ai, si hkam na bai hkrung rawt ai, bai hkrung rawt na e, sumsing hta anhte a matu nga shara lajang let e, ngai nga shara kaw nanhte hpe bai nga lu hkra, ngai hpang maga de woi la na nga ga sadi hte mung grin nga ai, anhte hpe ga sadi jaw da ai Karai Kasang, ni mi bai du sa na, bai woi la na ngu ai Karai Kasang hpe anhte kam ai majaw mung chyeju kaba ai. Dai Karai Kasang hpe ndai zawn nawku daw jau lu majaw chyeju kaba ai. Karai Kasang wa na chyeju ni anhte ntsa law htam nga ga ai. Karai Kasang wa dai ni na la sai mungga a matu mung chyeju kaba ai. Karai Kasang wa anhte kaja wa sha dai Hkristu hta rawng ai myit masin anhte langai hkrai hta rawng let e, anhte tatut, anhte sak hkrung lu ni, tatut jai lang lu ni rai let e, Yehowa Karai Kasang kaw na wunli wungau hpe hkam la lu ni, langai hkrai Wa Kasang shabyin shatai a rit, mungga hpe na la sai langai hkrai myit masin kraw lawang kata hta, Wa Kasang dai mungga tu kaba wa lu na hkawhkang Karai Kasang shaman ya rit, sak hkrung lam hta Karai Kasang kaw na wunli hpe hkam la let, lamu latsa prat du hkra, anhte hpe shalun la shani hkying ten du hkra, Karai Kasang a tsawra myit hta anhte maju jung let sak hkrung lu na matu mung Karai Kasang shaman ya rit ngu na da hta manawng kyu hpyi ai. Karai Kasang wa dai ni mungga hpe htawn tsun ya, sarama ntsa hta grau nna Karai Kasang shaman ya rit, shi hpe shaman ya sai. Ma yan nau ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit, Wa Kasang, dai ni dinghta mungkan anhte jahkring mi sak hkrung nga hkying ten, Wa Kasang, htani htana n htum n wai ai hte seng ai hpe mung anhte hpe chye shangun ai, anhte hpe hkam sha shangun ai majaw mung chyeju kaba ai, Wa Kasang wa, dai si hkam ai Karai Kasang, dai ni anhte a kata hta hkrung mayu ai Karai Kasang rai nga ai, Wa Kasang, Wa Kasang, na chyeju kaba ai, Karai Kasang wa, dai ni anhte ndai nawku hpung a matu na ta hta manawng kyu hpyi ai, dai ni ndai nawku hpung a woi awn taw nga ai ningbaw mu madu yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya rit, Wa Kasang, dai ni wenyi lam hta woi awn taw nga ai anhte sara kaba hte rau, magam gun manaw manang ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit, shanhte hte seng nga ai bungli bungsi magam bungli mahkra hta mung Karai Kasang wa shaman ya rit, Karai Kasang wa chyeju jaw rit, Wa Kasang, dai ni na ta hta ja wa akyu hpyi ap nawng mayu ga ai, dai ni ndai shata hta yawn hkyen hkrum nga ai kun dinghku dum nta masha ni mahkra hta Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju Karai Kasang shaman ya rit, Karai Kasang hta si ai ngu n nga, Karai Kasang hta nsin ngu n nga, galoi mung Karai Kasang hpe kam ai ni, nhtoi hta hkawm sa ni rai nga ai, Karai Kasang hpe kam ai ni, galoi mung, ngai gaw asak hka hpawk rai nga ai, nga hte maren Wa Kasang shi hpe kam ai ni, anhte hta e galoi mung anhte dai Madu hta kabu gara, dai Madu hta e galoi mung anhte sak hkrung nga lu majaw mung chyeju kaba ai, Karai Kasang wa na chyeju kaba ai. Karai Kasang wa dai ni ndai nawku hpung a matu ja ja amnawng kyu hpyi mayu ga ai, dai ni Wa Kasang ma kaji ni hpe sharin ya nga, sara sarama ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang wa shaman ya rit, Karai Kasang wa kaw na sa ai n-gun atsam nyan machye machyang hte grau nna ma ni hpe sharin chyen ya lu mu ga, Karai Kasang wa shaman ya rit. Ma ndai ni lani hte lani galu kaba gung hpan wa shaloi, Wa Kasang mungdan hpe woi awn lu ni, nawku hpung hpe woi awn lu ni rai lu mu ga, Karai Kasang wa mungkan ga nhtoi, mungkan ga ajum tai lu ni rai lu mu ga, ngu na ta hta amnawng kyu hpyi law, Karai Kasang wa matu na jai lang kyu shawn ya rit. Dai ni Wa Kasang matu na ndai nawku hpung hta asak kaba sai ni nga ai re, Karai Kasang wa asak kaba sai ni langai hkrai a ntsa hta mung Karai Kasang wa shaman ya rit. Wa Kasang, shadang sha mying hte n lu gang ai rai timung, yawng a ntsa grai kaw na ngwi pyaw kabu gara kan ga ai chyeju Karai Kasang wa shaman ya rit. Wa Kasang wa matu na kashu kasha ni hpe wunli ga tsun lu ai ni rai lu mu ga, Karai Kasang wa shaman ya rit ngu na ta hta amnawng kyu hpyi ai. Wa Kasang matu na mungkan hpaji hkaja nga ai ramma ni mung nga ma ai re, ramma ni langai hkrai a sak hkrun lam, Wa Kasang shanhte a sak hkrun lam, ramma hkyingten, brang ram hkyingten hta e, Wa Kasang wa Yawsep a sak hkrun lam zawn, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let n hkru n kaja ai, matsat shabat awu asin mahkra hpe koi gam lu na matu mung, shanhte hpe shaman ya rit na, chyoi pra ai lata hte shanhte hpe bausin makawp maga ya rit. Wa Kasang wa Madu gaw san seng ai Karai Kasang re hte maren, Wa Kasang, Madu hpe kamsham ai ni a sak hkrun lam hta san seng ai hku na matu na sak hkrung lu na matu mung, Chyoi pra ai Wenyi Karai gaw shanhte hpe alau la ya rit ngu na ta hta amnawng kyu hpyi ai. Ramma ni hpe grau na Karai Kasang wa bausin makawp maga ya rit. Wa Kasang, n hkru n kaja shanhte hpe n dang kau u ga, mai kaja ai hte shanhte hpe dang kau lu let e, nhtoi, nsin sin taw nga mungkan ga hpe nhtoi tai lu ai ramma ni rai lu mu ga, na ta hta amnawng kyu hpyi ai. Yawh Karai Kasang lam woi ya rit. Ramma ningbaw ntsa hta mung Karai Kasang wa shaman ya rit, Karai Kasang kaw na n-gun atsam nyan machye machyang Karai Kasang wa shaman ya rit ngu na ta hta amnawng kyu hpyi ai. Wa Kasang, anhte komiti magam gun yawng a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit, hpungtau ni yawng hpe mung Karai Kasang wa shaman ya rit, na ta hta amnawng kyu hpyi ai. Karai Kasang wa lam woi ya rit, Karai Kasang wa chyeju jaw ya rit. Wa Kasang, dai ni ndai nawku hpung hta ap nawng taw nga ai, shang lawm taw nga ai, hpung masha kaji kaba yawng a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit, shanhte galaw nga ai, i nga magam bungli, bungli bungsi shani shagu shanhte hkawm sa nga ai, mawdaw ga hkawm sa nga hkrun lam mahkra hta Karai wa bausin makawp maga ya rit, Karai Kasang n-gun ja ai lamu kasa ni bausin makawp maga ya rit ngu na ta hta amnawng kyu hpyi ai. Karai Kasang wa dai ni grau nna kyu hpyi dang shawn mayu lam hta ndai mungdan, ndai asuya mung na lata hta ap ai, Wa Kasang, ndai mungdan, ndai asuya Karai Kasang hpe grau na hkrit hkungga ai mungdan shabyin shatai ya rit. Ningbaw kaba kaw na lahkawt, Wa Kasang, dai ni nbung dap hka dap mahkra hta shang lawm ap nawng taw nga ai ni, Wa Kasang, Karai Kasang hpe grau na manoi chye na matu Karai Kasang wa shaman ya rit. Wa Kasang, Karai Kasang hpe grau na manoi let e, matut na mungkan hpe woi awn lu ai n-gun atsam mung Karai Kasang wa shaman ya rit. Karai Kasang wa chyeju jaw, mungkan ting hpe daw jaw daw ya lu ai matut na mungdan shabyin shatai ya rit ngu na ta hta amnawng kyu hpyi taw ai. Karai Kasang wa matut na lam woi ya rit, na kabu gara shiga hpe sakse hkam htawn tsun taw nga ai, nbung lam hku na, tatut hku na, htawn tsun sakse hkam ai yawng a ntsa hta mung Karai Kasang wa shaman ya rit, Karai Kasang wa chyeju jaw ya rit, Karai Kasang wa lam woi ya rit, matut na, ndai nawku hpung hku na mung Wa Kasang ya du na ra ahkying ten hta mung Wa Kasang ndai radio nsen hku na rai timung, Karai Kasang mungga hpe Wa Kasang Jinghpaw, Myen, English hpan masum hku na rai timung, htawn tsun lu na ahkying ten ni hpe mung Karai Kasang wa shaman ya rit ngu na ta hta amnawng kyu hpyi ai. Wa Kasang, Karai Kasang a mungga galoi mung anhte a kraw lawang kata hta lui pru taw lu na hkawhkam mung Karai Kasang wa shaman ya rit ngu na ta hta amnawng kyu hpyi ai. Wa Kasang, anhte lani mi sha ndai gaw Karai Kasang hpe sa nawku taw ni n re sha, 7 ya tup Karai Kasang hpe nawku daw jau ni, 2024 Karai Kasang hpe myit masin hta kamhpa let sak hkrung lu ni rai lu na matu mung Karai Kasang wa shaman ya rit ngu na ta hta amnawng kyu hpyi ai. Yawh Karai Kasang wa matut na lam woi ya rit, Karai Kasang wa chyeju jaw ya rit, na ta hta amnawng kyu hpyi ai. Grau na Wa Kasang, dai ni kyu hpyi mayu lam hta, dai ni anhte mungdan, anhte mungdaw mungdan hta e, anhte Myen mung ting dai ni machyu pala nbungli hku na jahkrat bum ai bawm a majaw, Wa Kasang, nta ni nat hkrum ai, yawn hkyen hkrum ai, madai hkrum ai ni law law nga taw, ahkying ten hta e, Wa Kasang, kabu ai ni mung, pyaw ai ni mung, law law nga taw nga ma ai re. Wa Kasang wa, nta ni nat kau hkrum na, nga shara n lu ai, kawsi hpang gara hkrum ai, jam jau jam hkaw hkrum ai, hkrap myit prwi hte e, jam jau jam hkaw hkrum taw nga mungchying sha ni law law nga nga ma ai re. Karai Kasang wa, dai ni Manmaw hta byin taw nga majan a ntsa hta mung na ta hta amnawng kyu hpyi ai. Wa Kasang, matut na majan gaw matut na grau na laja wa na lam ni nga taw nga re, Karai Kasang wa lam wa ya rit dai majan, daju gaw Karai Kasang rai nga, Karai Kasang yawng hpe dang di lu ai ngu hpe anhte kam ga ai, Karai Kasang wa dai ni majan hpe woi awn taw nga ai ni ntsa hta mung Karai Kasang wa chyeju jaw, Wa Kasang shaman ya rit, Wa Kasang ndai majan lawan ai hku na ngut kre lu na hkyingten hpe mung Karai Kasang shaman ya rit, anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang ngu ai mying shingteng hpe gang taw nga ai wuhpung wurawng hpe mung Karai Kasang wa chyeju jaw ya rit, nat a hta manawng kyu hpyi ai, Karai Kasang wa dai ga si ni, dai ga hkaw ni, shanhte a sak hkrun lam, shanhte a aru arat hta diktup wa lu na hkawhkang hpe mung Karai Kasang shaman ya rit, Wa Kasang mayun kumhpa hpe manawn ai ningbaw kaja hpe mung Karai Kasang wa shaman ya rit, Karai Kasang hpe hkrit hkungga, Karai Kasang hpe tsawra ai ningbaw kaja ni hpe mung Karai Kasang wa shaman ya rit, Karai Kasang hpe tsawra ai ningbaw kaja ni matut na woi awn let e, matut na mungkan hpe sasana galaw lu ai mungdaw mungdan shabyin shatai ya rit, mungkan ting hpe jaw lu jaw sha lu ai mungdaw mungdan shabyin shatai ya rit, ngu na nat a hta manawng kyu hpyi ai, Karai Kasang wa matut na chyeju jaw lam wa ya rit, nat a hta manawng kyu hpyi ai, Wa Kasang matut na, Wa Kasang matut na, dai na, dai kyu hpyi ai lamang ni matut na naw galaw sa wa na re, kyu hpyi ai lamang shagu hta mung Karai Kasang wa lam wa ya rit, Chyoi pra ai Wenyi Karai lam wa ya rit, Wa Kasang matut na, dai anhte matut na, anhte ndai nawku hpung a yawm sing lam, sasana galaw ai lam ni mahkra, Wa Kasang, Ayeyarwady sasana, Mae Sawt sasana mahkra hta mung Karai Kasang wa lam wa ya rit, Wa Kasang, woi awn taw nga ai, shang lawm taw nga ai ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju, mauhpa n-gun atsam, mauhpa nyan machye machyang hte Karai Kasang wa shaman ya rit, nat a hta manawng kyu hpyi ai, Karai Kasang wa matut na lam wa ai let chyeju jaw ya rit, ngu nat a hta manawng kyu hpyi ai, Karai Kasang wa matut na, shadang sha dai ni, na man hta kyu hpyi sit shang ai ga si ni hkum tsup ai lam nga na re, rai timung, yawng hpe hkum tsup let chyeju jaw ya, anhte hpe dai ni du hkra n mu lu lata hte e, anhte hpe bausin makawp maga chyeju jaw let, anhte hpe shani shagu na sak hkrun lam hta, anhte hpe ngwi ai hkakau, tsalit li ai udat shara hta hpum shangun ai, anhte a sagu ramma kaba, Nazaret du wa Hkristu mying ningsang hta e hkungga lara kyu hpyi a manawng da ga ai, Hpa Madu Yehowa Karai Kasang wa. Amen. Amu madu n du majaw, ngai ningtau hku na shana rau lam hpe shana mat na re. Ngai hku na du na ra bat hta e, woi awn na ni hpe shawng nnan shana na re. Tingnyam up hku na Hpungtau Lahtaw Zaw Yin, mungga hku na Reverend Doctor Labya La Seng rai na re. Akyu hpyi hku na woi awn na matu, Sara Lagang Myu Awng, alu wa akyu hpyi gaw ngai hku na woi awn shang lawm na re. Chyum laika hti hku na gaw, Jan Shangting Roi Seng rai nna, praise and worship hku na gaw kanu num ni hku na woi awn daw jau mat na re. Dum sumpyi hku na gaw Share Mangai Ningshawng hku na shang lawm mat na re ai. Lai wa sai bat hta e hta shinggyim la lu alu ni gaw, shawa alu 580, buga tsinyam alu 28, htamshi alu 3457, laksan alu 2480, poi daw alu gaw 769, gawgap alu gaw 300 yawng rai yang 7614 re. Jaw bawng mat wa yawng a ntsa Karai Kasang grau na nbaw n-ya shaman chyeju jaw ya u ga. Anhte abawm hku na camp gaw registration galaw ni mung shi mara ta i, dai gaw gumhpraw gaw lang ta n jaw ra shi ai nga, dai gaw mying jahpan sha bang da. Ngai gaw wora she motel ni gawk ni gaw n lu sam sai shi gaw. Lam na htu n lu reng laga stick na htu ra she hpa taw e. Mi nan dai gaw ma mai la, mai la, naw mai la lu sa ma. Dai gaw yawng information dai gaw jaw da sai i, anhte dai gaw kabu gara ai na shang lawm myit shajen let daw jau shang lawm sa wa ga, shana ra lam gaw ndai sha ra sai, kai chyu ba sai. Dai ni dai mungga hku na i, htawn tsun mu ai, Sema Htu Lai hpe mung grai chyeju kaba sai. Tuna hkum tsup hpyi hku na, hkum tsup ai hku hpyi ya i, Saya Hkali hku na ma, Saya Hkali hpe ma grai chyeju dum sai, Karai Kasang kaw na shaman ya u ga. Dai ni dai woi awn mu ai, ngai hkai i, woi awn mu ai yawng hte hpe mung grai chyeju kaba sai. Ya jan hta anhte nawku hpe hpungdim wa na matu, anhte mahkawn hti hkum 26 hpe i, anhte shakawn sa wa ai ngut ai hpang, Saya kaba Labya Laseng hku na, anhte hpe shaman ya ai hte nawku hpe hpungdim wa na hku re. Anhte a kraw lawang e shanu shingbyi nna, anhte hpe galoi mung lam woi gaw gap pawn ba nna, chyeju jaw let anhte hpe e nhtoi chyeju tai na matu, matsun let shatsam da sai, sagu rem wa kaba Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw a lu ai kabu gara ai chyeju akyu ra, Wa Karai Kasang a n-gaw n-wa ai shawang tsawra myit hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam woi gaw gap pawn ba kanawn mazum mahku mara nna, gaw gap ai shaman ai shatup shatup shakup shapyin shatai ai chyeju akyu ra gaw, dai ni Madu hpe nawku daw jau sa shang lawm nga ai, Madu a sagu hpung masha ji nban langai hpra sak hkrung hkum ngau, myit mang yaw shada, lagaw lahkam a hkra ntsa hta rai timung, grai n lu du shi nga hpung masha ni a ntsa hta rai timung, du wa na bat myit tup na mat ang ai sak hkrung lam mahkra ntsa hta rai timung, dai Yehowa Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju gaw, tutnawng dinghpring hte tup anga nga shangun ya malit ga law. Amen. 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 Yawng dum ga i, grai n bra wa shi yang, dai ni gaw anhte a tsawra ai shadang sha jahki naw naw na, chyinghkai kanu, Sarama kaba Maran Seng Nan hpe myit dum ai hte hpawn, n-gun awai la ai kyu hpyi hpawng rai nga ai. Dai gaw shang lawm ai hta, karat rai nga Sara Hkali hte kanau, sengnau ni, dum nta masha ni hte rau anhte jawm shalan shabran ai hte daw jau sa wa ga ngu. Ya, ndaw kan pru la rai na i, shing la rai na, manit 10 ram re hte bai du shang wa na, daw jau sa wa ga ngu hku re. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.